telah terjadi kecelakaan. Motor bawah tadi. Preman urang. Hah? Ada orang bawah tu. Sini yang sana tadi. Iyo, entah. Ada orang bawah, entah, eh. Ma urang, urang Ampera? Urang lah, tahu dah. Hah? Ndak tahu dah. Masalah soto. Oke. Ba dah. Polisi lamo lo di. Ba urang dah. Urang lai capek mambuek. Ma urang dah. Kalau jalan ari lah licin jo dah lah. Ma urang dah. Tu urang lah bawa ka pos. Bawa ka pos.